borong no maximum no ta confusing tong ha ang recently kaisa photo upload khaimani mithun bai ani te ani single photo borojak tongo. Hi friend, bahai tongbai kaham no tongbai tini nong ni bagai bwskangwa video gobang motui haikya abungkha Bai Biva ni video abo Bai Biva ye bo sajak ang video iko kisa khlaya kisa stop kai tongano hini samani tuino abno kisa explain khanyani bagai ang tini nong ni bwskango ma phaidi hingke chingtabo Bai Biva ni khukti kisa khnanya layan tam hin sabo. Borong no maximum no ta confusing tong ha ang recently kaisa photo upload khaimani mithun bai ani te ani single photo borojak tongo upcoming music video ni he bono nuginai confusing tong bai because ani lai thangja kaisa blog ang no sawo ang tai music video ro khaili a hita nge bono nugino maybe bro confusing khana ta obviously ngi no mano nge bro sungbai no mate khaili a hi si sabale tak tani khaipibo hi ke baksa ki safibo soba si sakha te music video khailia hi bohero ke sumuta inke angani blog samanita te music video khailia but amo fully khailia hi samania angkisa migraine ni problem majak to ha hani bangai kisa rest na gra tabu khaikara yakho mane u satung rok ba besuk tung khaya desin tripura wo khini ge afro zaro te khaili anita ge maising phaike ke ba khainai jodi angti lisa hala ke khainai bona ang sajakta bono bro skip khaila ke ba bora shinai ba ha de inke te u tabu gang romania photo rok ma tabong niya ang afro niyo sajak vlog ha hinta ani lai thangja kobang ma shoot khaijak si tong khoni ro kaisa ke nugnai tebo phaine khor samung kaini kai tham tong khota bo phai phinai ge boni no ang kisa ke ba show photos ro roi ro ta kisa update roi tong ta phaine hi that means omoya ang tini photo ro means tini ni photo bo haya omo lai thangjak jora ni photo ro si angke omo jong shoot khaimani to 2024 ni last year na shoot khaikena bono na bo frozen khamu bok pa ha hapena ma shilonga January ki 2024 ni December bote hairo na bono shoot khaijang mani na inke phainai ni rok daiti na nugnai mithun bayani katal phai tongo tep tongo kain kai tham tong kho ni rongi hajang mani ekta rok bai no nugnai but bono nupi kake ni rota sungni do bai nung matai khaya hisabale tani omo khaipibo hi omo ake shoot khaimani si tabuk next to khaiprom gake ketal khe afrang sawi ro nai je omo ang tabuk 2025 ni umsugum suk teto khaimani hindo but uje photos romani bong keble lai thangjak jorani sita okay so I hope clear ang khana na hinke no rok bujiba khina Bai Biva ni kok rong no Bai Biva tamo sakha hinke Bai Biva aigi no saipa jak ni blog video rogo bo aigi ni video record khaijak rok kobang ma tongo bini yago haike bo tabu ketal video khlaya ba aigi ni 2024 ni damithun bai shilong thangai video shoot khlaimani video se tafana bo bini YouTube rogo bo update dewi tongo tam tike ambagai no o video ka kacham phano mo aigi ni video no tabu rinani ngi tong hata je YouTube owner dog abo YouTube please khanya nai tong hata music video no abo ni bagai se boi saimiya ba tabi killer engma khina Bai Biva ni khuk tuino Bai Biva apro samake amde se bini kaisa problem ngi tong mani ta chatung tungmani bagai ta taman bagai ngai chatung tung khangge ba tangi problem khangge bini kaisa problem ngai migraine problem ni bagai ba apro ba amtin samani tang music video rok tabu khariya kista res khai tongona hini samani tabini kaisa problem kutung ni bagai aba tipra tung yada ba amsa pro am bagai bo ampro samani ta haifana ba pro mane ang music video khairia hini samani ya bo kisa res khanya ni bagai se bo sawa haifana bini agi recording khaijak ro abo ke nugui tongnai tafana bini YouTube bo rizak ba agi ni video no phana bo record khaijak ni no tau bo perja no khaime ya to ma agi ni am bagai bo tabuk saumani ta amti kya update by da mithun bai kani khaimani ta hai kya abo ke shilong khaimani ta do abo joton no clear bo bujiba khena Bai Biva ni khukti no bujiba khena ba afro samani ke bin kaisa kisa problem kutung afro tiprawo tungani satung ni bagai bin migraine problem ngmani bagai se ba amti ni bagai se bo sauta afro kisa rest khanyani hene ta bo immediately amti ang khaili ya hini samaya mo kisa rest
tongani bagai sebo sawo bini kisa migraine problem ni bagai hai kino buji bai khena bai biba ni kok rong no buji khang ke no tabu buji khang ke ba kaham kha tai no sanai bini music video puro fainai rok asingi tongni eba ai tongni kaham kaham bini music video te fainai nei rok once we tongni te like te subscribe ta tin bagam song hambai